turi n'iteka ryo kubakira mu kino kibanza. Twakire cyane banyakubahwa mwese muri hano mwaduteye iteka, na cyane cyane mpereye kubo dusanzwe turi abafatanyabikorwa, ndavuga aba partenaire. Iruhande yanje hariho nyakubahwa asanzwe arongoye company yitwa Warubizi Le Saviez-vous. Dusanzwe dufitanye imikoranire na kino kigo nyene cha Burundi Film Academy. Hari n'abandi ba partenaire batashoboye kuboneka kandi mu byo tutari twateguye, kuko hari izindi urgence ziciye zibafatira. Hariho nka mutama wacu Leonce Ngabo, asanzwe ari umupartenaire wacu mu kigo Festicab. Hariho Fresh Studio nabo nyene n'abapartenaire bacu, hari imigambi turiko turakorana, imwe yaratanguye gukorwa n'indi gira ikorwa vuba cyane. Hakabaho na DH Telecom, ikaba ari nayo nyene societe isanzwe iri partenaire ya Burundi Film Academy, n'abandi benshi nkumbure umwanya ni wabikunda baraza gushikiramwo bitewe n'ivyabafatiriye, ariko kuko umwanya nyene tugomba kujera nk'umwanya ubwo dusha tubana ku mutima. Turabaha ikaze n'abashitsi batugendeye no munsi, namwe turabaha ikaze cyane. Aha mutubona hano ni Burundi Film Academy, nk'ikigo gisanzwe kitanga ubumenyi, novuga nico twokwita encadrement mu Kirundi, sinzi ngene no kivuga na encadrement muri domaine ya cinema. Uno munsi turamukanye dufise urubanza rw'umunezero bwo tuza kwigina abari bamaze igihe bariko barakurikirana izo nyigisho. Uno munsi baza kuronka urupapuro gwemeza ko bakurikiranye izo nyigisho, kuko abantu benshi baragira ubumenyi mugabo icemeza ubumenyi sukubivuga ngo ndabizi. Haba hari urupapuro canke un document iza gucertifier ko uwo muntu mu byukuri ivyo avuga atabesha. Rero ni wo mugigwa ubu nubugira kane, ini promotion igira kane tugira dukorere uwo mugigwa. Harabaye promotion ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ni ya gatanu igira icitangura vuba cyane ku wa kabiri. Naye narengeje ko tinini ya nyuma iyo ya gatanu. Abantu benshi bagiye bakabaza mugabo bazore kugatahura mu nyuma. Ni vision à court terme tugira turangize, tugira tujerere muri moyen terme, hanyuma tubandanye nandi ma vision à long terme twarateguye imbere yuko dutangura no mugambi wa Burundi Film Academy. Rero nta majambo menshi tuza kuvuga no munsi, kuko ntituri bashasha, ibi bintu byama byabaye byinshi twarabivuze, ariko ijambo rimwe no vuga nuko Burundi Film Academy kubatayizi ni novuga ngo ni centre d'encadrement mu buryo bwa cinema. Ntabwo tujeje kwigisha gusa, ahubwo dutuma abantu baronse ubumenyi dushobora gucreer un espace kugira ngo bashobore kuaplika ubwo bumenyi bwabo. Rero mu minsi iri imbere muzogenda mubona ibintu bigenda bihinduka muri academy, kuko nk'ibintu bijanye no kwigisha byo bigomba bice bibanza bije muri pause gatonyi, hanyuma tubandanye ibindi bintu. Nizera neza yuko ihangiro rya Burundi Film Academy muzoza kubona nyuma y'igihe ko bitari ivyo kwiga gusa, ahubwo biri muri gahunda yo guteza imbere ireresi y'igihugu cacu c'u Burundi. Simvuge mbere ngo ni igihugu cacu c'u Burundi au niveau ya East Africa mpere hafi, kuko nizera neza ko muri East Africa, muri bino bihugu biri muri East Africa, mpamvu nkibaza burya twe ngo turabanyuma mwireresi, ahubwo no kubera ko gusa twari tuzi ikintu kimeze nka promotion na encadrement kugira ngo dutumbereze ibintu neza, sino tukabitumbereza neza ntibazomenya niyo twaciye. Nico gituma rero twe twashimye kwanza gushira imbere ubu bumenyi kugira ngo twubake abantu bari solide bashobora kuza kwexploiter ivyo bindi bintu binini nya bitarakorwa. Rero abaza kuronka izi mpamya bumenyi ndabateye intege, ntibavyoroshe kumara amezi 3 arenga utonda ahantu ata amafaranga utahana, ariko ukagumuza uri bus uri taxi, nuko ufise ikintu novuga passion. Ko abantu benshi bakunda bavuga ngo bafise ingabirano nuko rero umuntu abona akayifise. Hari igihugu ufise ikintu kimeze nk'amaranga mutima y'ingabirano ariko atariyo. Ingabirano za kubimenya neza mu gihe ushobora gupersevera, ugahatana no mu bitaboneka kugira ngo ushobore gushika kubiboneka. Rero nagira nsabe abari hano mumfashe tubakomera amashi. Turabakeje. Hama kandi rero nkunda kubivuga kiza kuba ari igipapuro ushobora no guta no ngaho ushatse ucugenda nagitaburiyeho kiratabuka nta kibazo na kimwe, ariko un jour uzoza kubona ko urwo rupapuro ruvala mieux que l'or.
hageze niho tumenye ibintu. Nabasaba rero ntimuze mugende muzishira handi hari ziri impapuro, mumenye neza ko anju ugo rupapuro ruzoba rufise valeur y'inzahabu bitewe naho uzobugeze. Mugako umuntu adafise gahunda yo gutera imbere adashaka nuko bibandanya ahita rutabura kabisa ntiruguzuze n'amadokima yiwe kugira ngo yinezereze basi yumve ko yakoreye ikintu agaca gitabura. Ouais. Donc voilà. Rero sinza gutinda cyane kubera ko n'umwanya dufise ni muto nabo turi kumwe bafise ibindi bintu bagira bace baja gukora. Twashimye kubikora kugira ngo tubaronke mwese nkuko mwari mwabisavye, ariko murabizi n'umunsi wa kane kandi abantu kenshi bari mu mirimo, naco gituma ntituza kubafatira cyane, tuza guca tugira ko ibindi biraza kubandanya mu nyuma, ariko twajeje umugigo. Twagira rero duhe akanya nyakubahwa turi kumwe hano agira akajambo ashikirije, hama kigashikiriza duca tugira ko dukora umugigwa wo gutanga izimamya bumenyi, hama ibiza gukurikira birakurikira mu nyuma. Murakoze. Okay, tugira amahoro. Yes. N'iterambere muri filime. Mbanje gukengurukira cyane umuvukanyi ariwe n'umukoranya bikorwa mu partenaire uno munsi wa Warubizi, kubona yanyiyumviriye ko yatwiyumviriye ko akadutumira muri kino gikorwa c'iteka. Je ndacita iciteka cyane kubera ko yakoze ibintu twebwe byatunaniye. Nibaza ko Warubizi muyizi. Arabayizi. Warubizi ni ikintu kigomba kumera nka Burundi Film Academy mugabo kitameze gutya gose kubera ko iyi etape yo kwigisha donc by'umwihariko ntitwigeze tuyishikako, ahubwo Warubizi ni yifata ugwaruka ikarufasha kuba promotinga no kubahigira ama opportunity yo gushika nka hamwe mugeze. Novuga ngo mwebwe muraturenze kuko twebwe dukora cyane pratique gusumba dukora pratique cyane gusumba theory. Oro pratique no shaka kuyikora utagize theory. Tubagira novuga nti dufata ugwaruka rufise iyo vision, rufise iyo initiative yo kudekuvura tarazi wabo, tukabakompanya gushika bagere kuco bumva bashaka kugerako. Mugabo nkuko yabivuze, abantu muje muri uno mwuga si ikintu coroshe cyane, ni ikintu novuga ngo ni chantier nibaza yuko naho tutaraba engineer turazi ngene yubakwa, umushinga uhera mu kuzimu. Nibaza ko twese dufise nivo yo gutahura ico kintu tuvuze. None rero je no batera intege, ndabatera intege cyane, ndababwira ati karibu muze dukore, ntimuce mugenda kwicarika zino mpapuro zanyu, mugerageze kandi murondere. Nico kintu cyane ndabasabiye, mugerageze kandi murondere ico mwebwe donc ico mwarondeye mushike kuco mwihaye. Bisaba patience nini cyane. Urashaka kutabishika kuno munsi ukazobishika komeye mugeze mu myaka ya kireko, ntimwibaze ko hari ikintu na kimwe gitakara kuri inosi. Si ibintu byinshi jewe novuga, nibaza ko turi kumwe abo tuzobandanya duhura tuzoyaga. Nobaha akanya mukabandanya imigigo nkuko muri mwayiteguye, hama abatari bake mugaca muri naturungika. Murakoze. cyane. Kuru ntabwo ari amanota, igikuru ntabwo ari ikibanzo ofisi. Ikibanzo ofisi tuzokiraba nyuma yibi, tuzokirabira kuri tere ko ari abahinga bazi guhiga amanota cyane, mugabo ugasanga birangiriye mu manota. Igikuru rero ni ico, we see if you can prove this one. Iyi ntirabagwanya muzoyideservinga. So nukuvuga rero tugira dutangure hano, uwo bahamagara aca banguka kugira ngo jewe burya nkunda gukora umugigwa je sinigera ntanga certificate. Mutazonagira ngo nije nazibahaye kuko dusanzwe tuzinanye. Muze umenye ko mwazihawe n'abandi bantu atari jewe. Kugira ntihazobemwo no kwibaza ngo nakantu twagiranye. Oya, ndabihereza aba partenaire kugira ngo bamfashe kuba ibyabona bizima kw'ikintu kwa kino kintu. Nuko rero twotangira umugigwa. Elina Kaneza. Anike Muhoza. Udahari tukigira ko komsa. Onezime nibaruti. Mubanguke. Mais s'il vous plaît, muba bana beza mukomera amashu umuntu kameme. At least.
et puis Jocelyn irandemesha. Jocelyn? Turabanguka ndiko ndamufata ku nguvu ndazi baramurindire n'imodoka hajya. Placide Niyongabo. Esi Uwimana. Eric Nizigama. Eric. Eric ari he? Si hari? Joel Niyongabire. Patrice Ninahazo. Gloria Ingabire. Gloria. Okay. Sandrine Kamimbari. Kamimbari. Jean-Claude Ningumiti. Clovis Habimana. Alexis Sibomana. Oh, engineer. Abanjeniyeri ntibihura. Ntakikora. Anani Ninahazo. Etienne Ndaegami. Etienne. Steve Nkurunziza. Abdila. Abdila Yomuri. Kumbe nuko witwa. Cyangwa si wewe. Eveline Kamaliza. Alexis Murengera Ntwari. Jenny Boka. Ornella Irakoze. Audrey Sabulishu.
uwo mukomediye Santos. adija shube y'Imana Safari ishimwe agenda ibyo nateguye ko akora bikoze kubera niwe yaje wenyine abandi bose bamutanya akazi ubwo rero aragakora hambavu y'ivyo n'amasertifika duhaye abakurikiranye buno bumenyi na kino gihe mugabo hariho n'izindi certificat tugira dutange izo certificat ni certificat z'abantu muri mwebwe baronse amanota menshi babiri ba mbere babiri baraza babiri ba babiri ba mbere mbo jewe ndi umwe mu bantu banezerwa niyo ikintu kibaye ciza muranze abo tumaze kumenyerana muranze I love the best ndakunda ibintu byiza barumva nishimiye ko ibintu bibaye byiza so si muri mwebwe ni mu bandi bantu nagira nshimire hari abantu babiri twagira dushimire kubw'ibikorwa bakoze muri mwebwe nyene tugira tumusabe atubwira bari nabo nyine tugende tubafelicite bamurazi muri iyi hari abantu nani inbox ntabwo ashobora kumva yo kusha n'icyo kuyandi mwese murabanyu wewe namwe ni muri inzu wa mbere muri bo ni babiri umwe yitwa Jean Robert Estime Merci beaucoup, grand prix. Certificate of recognition ni certificate de reconnaissance y'agaciro k'ico yabaye ico n'ibyo yadufashije muri Burundi Film Academy handitseho amajambo avuga ngo Burundi Film Academy is highly grateful of the noble service you delivered to it so far and expresses its sincere and honorable recognition towards that fact. Your passage will always be memorable in this company. May God bless you endlessly. Thank you, thank you, thank you, thank Haundi yu mkoro wa kabiri ari muri abo bantu ubundi nawe yitwa yo muri Chanceline amajambo ni yayandi nyene nibaza ko yatoye bani yo nkuru cyangwa bani yo nkuru yose kwa neza my God. Yes. I'm sorry. Okay, empty photo. Ndukoresheje umwanya mu bisanzwe j'aimerais m'excuser muri ubu buryo kubera ko umugigwa ageza gukoguku kandi iyo umuntu afise umwanya muto tugeza kubahiriza n'abataje bashikirije impamvu kandi zumvikana ariko mumenye neza yuko turi kumwe na cyane muzobibona nyuma y'amezi nk'abiri muzobona bano bantu twari twavuze ko baza kuba bari ngaha uruhara bafise mu iterambere y'ivyo bintu
turimwo naho mubona batari ngaha. Nico gituma rero ndanezezwa nuko aba partenaire bacu baba mu bintu byacu ko gutera imbere turi twenyene ntibikunda, bisaba ko dukorana n'abandi bantu tugiranire partnership cyangwa umubano w'akazi n'abandi bantu kugira ngo impano zacu zitere imbere. Hanyuma ico norenza ko nubwo tubikoze twihuse nubwa mbere muri Burundi Film Academy kuva yakabaho gushika ino saha dushoboye kuronka novuga ngo une equipe twuzuzanya dushobora gukorana. Ndizera neza yuko mu bantu bari muri mwebwe hari abamaze gutangura gukora ibikorwa kandi mutari bwanaronke nizo mpamya bumenyi niyoza kari benshi. Ibyo byose byava ku mpamvu zuko dufise equipe nziza ishobora kumanaginga neza ibikorwa. Nka assistant manager yaragerageje vraiment arakora ibikorwa bishoboka kugira ngo nibura izi promotion zose zari zisanzwe zihari zishobore kuja en action, zishobore kuja mu bikorwa ndetse n'abakiriko bariga ngaha dushobore gutangura kwinjira muri career by'ukuri. Hanyuma uyu muramuzi ni assistant director, muramuzi ntako atagira no musinje gituma nashimye ko atabona umwe tuza kugendana kubwe mwari guca mumvumbura kandi sinkunda jewe kunanirwa rimwe na rimwe sindabikunda nabikawushije uko nshobora kose mpaka kugira ngo mutaza kumenya ivyo. Nukuri turabashimira cyane uyu murava muze muwamane muze mwugumane nkumbure ayo amafaranga tubahaye. Abantu kesho rakunda amafaranga muga amafaranga money goes and comes ariko muzoka mumenya neza yuko mufise une certaine reconnaissance twabagiriye muri Burundi Film Academy. Hanyuma kandi tubasaba mukomeze mufasha iki kigo mufashe abajene bagira batangura ibikorwa ndaza baradukeneye ubu nyamuhejeje ivyo ku ntebe n'ikaramu ubu tugira je kuri terrain. Ni kuvuga ngo rero akazi karatanguye aho guhera karatanguye nyagutangura. Rero banyakubahwa ndabashimiye mwarakoze cyane mwarakoze kutubera umugisha. Nizera neza yuko benshi bazobamurako ivyamwa. Ndabasaba muze mwigane surtout estime muze mwigane umurava estime afise j'ose le dire. Abantu bari muri estime bifuza kuzobandanya sector ya directing gusaba perseverance kubanguka byose muzeze muramwigirako vraiment merci beaucoup chance yo urumva nta kindi kintu ndi buvuge no mu mwanya hava baka amafaranga mu mwanya management ni kumeze. Turabashimiye rero tubatera intege. Hama twagira duce duhereza ijambo umuntu yoba ari ngaha yakurikiranye bino birori naho bitarahera agira akajambo ashikiriza wumva hari ico yovuga. Ndabona hari abantu batugendeye kandi turabishimiye. Nyuma yaho nibaza ko ababene kuronka izi mpamya bumenyi baza kugira akajambo nabo bashikirije. Hama ce dukurutira ce tuja rero mu byo kwidagadura. Ibirori bice bitangura ubu twari tukibiprepara. Murakoze. Ya mazina ya Star Boy Bishop muri Star TV Abantu bitwambika cyambare ariko akazi dusanzwe dukora sako kugaraganye kuvyimba iyo tugeze mu kazi turakora akazi. So by the way reka nshime kubera ko no muvandimwe buri gihe cyose yama atanga ama certificate bandahari bandiko ndabikurikirana. So bimeze gute rero umuvyi ari baruka abana araba president araba bigaba araba kora neza. So binakora nibaza yuko abikora kubw'inyungu zanyu. Nibaze ko yabaye certificate umuvugiwe nta mafaranga asigarana kiretse ko ibyabafise muri we aba yabitanze muri mwebwe. So just kubaha impanuro ntonya kubera ko haro benshi tumaze kubana ubwo je ndumenyesha makuru wa mbere natanga gukoresha ibiganiro abakinyi ba cinema ariko sindiko ndigamba ariko abakinyi ba filme benshi bamwe ndabazi. Uno musi ushobora kuba uri hano kwa Liberty ejo kazoshobora kuba uri ahandi. So bimeze gute rero ishimwe cy'umuntu yaguhaye ko kiri kose kandi uko ikintu umuntu yaguhaye ko kiba kiri aba yashizemo ingufu ziwe zose kugira ashobore kukiguhereza. Turamaze kubona abantu bacyatandukanye ego irevre nta vyera de no musi kwa Liberty ushobora kuba wahakuye kino ariko ugasanga ntabuza akantu ugiye ushize mu mutwe bivanye n'ubuzima waciyemo. Ubuzima burahari kandi bavuga ati ubuzima ducamo ishuri turi bisigura ikirere bivuze iki dukeneye kumva cyo uvuga ati ngo kwa Liberty naronse iki bimeze uku wewe kora akazi kawe irenganye kubera ko nukora
ugakora akazi kawe neza ukurikije ibyo wigishijwe ndetse ukanarenza ko ugashyirako n'ibyawe bizogufasha mu buzima bwa misi yose. Je juste magurutse kubera nari mbuze umuntu ahaguruka ndavuga ati ko naje reka basi mpaguruke reka ndabafelicite mwese mwikomera amashi kwanza d'abord kubera ko ni mwavuye Gitega Musimbire Bujumbura ngo shira muri sinema mwavuye mumva muraza kwa Ribati nyigisha ivyerekeye sinema kugira nanye shobore kwiga hari ikintu mfise mu mutwe. Ico ni kindi kintu gikomeye mu rushije abandi bose. Hari abantu benshi bariko barakena amasinema mu ruta cyane kure ni no munsi mufise urupapuro mwavyize kumbure muzi byinshi bitandukanye rero bajya abantu bafise amazina muri sinema babatera ubwoba mwebwe ni mukore mukurikije ibyo mwigishijwe kandi ntimuze murondera urwanka rutari muze mukora akazi kanyu n'umutima mwiza mushira Imana imbere nta kindi murakoze. Tuje ngaho kugira dushime kugira dushimire coach kugira dushimire abantu bose mwashoboye gushika ngaha ariko imbere ya byose mumfashe duha amashimana ko niyo yabidushoboje kugira dushike ngaha n'umwana. Murakoze cyane musubire mumfashe mu mpera amashi nyakubahwa coach wacu yaritanze cyane. Mu nkundire ntimugambarare mu mpera amashi iyi equipe yiwe nayo nyine yaritanze cyane mu bino bikorwa byabo. Jewe rero sinobarambira ariko munankundiye ndarandira ariko sivyo byanzanye yadutoye turi abana batoye ndavuga nti turi abana batonyi mu myaka n'ubwanwa oya turi abana batonyi mu bwenge yadukuye ahantu hanini cyane. Jewe ubwanje nkibona ko barakina amareresi nabona umenga naje no bishobora mugo tumaze gushika hari ibintu byinshi byagiye birahindagurika turabona yuko burya bikenewe inyigisho niho twacha twitura uyu mushinga ntahe aradukundira atuba imbere amezi ashika kuri 3 ariko aratwigisha twitangira no kuri mu mwongera amashi. Jewe kumenda muzi namubona kuma social media kuma YouTube siko namuziga ariko nasanze ari umuntu akaze cyane akazi arenze ko muvyi uko twari tubyibaza siko twamusanze je cyo cyubero nakimuhaye bubaho cyane mutama. Twebwe rero turi ngaha tuko turashima tuko turakenguruka ariko ndanagusaba n'ikintu ko wadukundiye ukatwemerera erega nahiyo ruguru mu ntara ari abandi bantu batazi ko ibintu biriho urabukuntu wo twagurira mutama ibintu biri ngahe Bujumbura no munsi no ruguru muzobishikaneyo kandi muzoba mukoze cyo kintu muzokidukorere. Ntarandiriye twebwe umunezero wacu twarabuze ukuntu twugaragaza nk'igice cya kane twarabuze ukuntu twugaragaza ariko nawe ntitugende uko. Everine banguka unzanire kajya kantu icyo twirabire usubire nshimire kandi abantu bose baje ngaha kudufata mugongo bakatwiyumvira ko mwagize neza cyane mwagize neza ko hashika je ndiko ndarirambona biryoshe birahimbaye cyane n'ukuri birahimbaye be Everine ga katakoresheje umwanya amaje tubasaba na timu yiwanyu muce muhaguruka tubagore turabagoye cyane ariko mwihangane. Aka kantu je ni gatonyi kuri jewe kubyo uyu mushinga ntahe yakoze ni gatonyi ariko aza kukadushimira uko nyene twakarose. Nizera neza yuko ngira ngo uraza kutukondera utwereka ako kana kariko naje ntakonze reka
Okay, mudufasha abantu nka babiri canke batatu muri mwebwe muze nga mutwugururire kano kantu umuntu ariko muhava mwigunga reka yiyugururire rega nta kimeneka kirimo aho bintu usanze bihambiriye gose ko mbonye vide katurindire mumpaye akazi aha murampe muki ndarankoze iyindi proje kuko igihe cyose je umuntu anteye intege mu kintu sinigera numva ndizavinga mba numva ngomba guca nkora kugira merite bino bintu ndabimerite neza. You said game changer niwe wazanye bino bintu. We have to change it now. Kuri iyo mpamvu rero nta nivyo guteba, come and help me to change the game. Muze tubifashanye uko jewe nshira ibintu byose mu gaciro. Iyi ni foto kandi iyi ni imwe mu mafoto nkunda cyane mu mafoto yose y'isi. Mutambwiye mva ngaha ngo madakira. Champion wa Piatti Festa so cyane ni hamashi gose. Nazindi mu bakire mu n'umuryango muri Desert Promotion. Bamwe twaragenze neza. Kandi namwe babwira ati bikomeze cyane mbere ni heza mu byerekeye kuri Film Academy. Ni ikintu gikomeye cyane muri film kuba ufise impano muri film ukongera ukagira certificate ukongera warahawe inyigisho zigufasha kuba ibyo bintu hariho ubumenyi kanaka ubuzima. Cyo no bafasha ukomeze gukora cyane kuko birafasha twese biradukunze mu buzima. Hariho ubumenyi bwinshi twahawe twaragiye turabwira naho byagenda neza gusa turafise icyo dushaka kongera tunamusaba ahubwo yongere aturabire kuntu ashobora gukabiriza ubwenge abandi bantu kandi ibintu nose tuve mu mbere tuje mu kabiri tuje mu gatatu bice muri Film Academy. Promotion ya ya gatatu zona rindi ariko twe tumavuga ngo ntazosubira ibindi ngo ntihari gusa ntavyo nzi ko zona rindi. Ikindi cya mbere nta bibazo tukibaza muri Film Academy. Gambe babaza ibibazo byinshi barandi promoter aba bose bakitangura ati barabaza ibibazo byinshi bivanye nuko baba urumengana bizoshika muri Film Academy. Rero ubu nta bibazo bigira hari ahubwo kuvuga ati Festation kuvuga ati wa kuko baramaze benshi gutsinda babonye ibya Film Academy ko. Ikindi kintu babwira mukore cyane muri film ntaba uburozi muri film haba gukora cyane haba ubwenge bukomeye cyane. Rero mwirinde ku concurrence irinde gushikaho mu kumenda film igitera imbere no kujya hariya na hariya no ni kugira gusa mukore cyane nkuko yabivuze muri film uko murakora kandi nyinshi tubona ziteye ubwoba naje naho nkora film ariko hariho ibyo ndabigoce. Rero naho mubona gukora amafilm ako film zisoka ziteye nizo muri Film Academy. Icyo ni kintu cyane kuko yuko kimeze neza. Rero nkuko yavuze cyuko tudatinya kubana kuko turakora film East Africa ukamenga turi abanyuma ariko ntabwo turi abanyuma. Hariho ijambo rimwe yavuze byari kwigisha yavuze ati ni byiza gutinya umuntu akacarakwereka kuko ubumaze gukwereka ibintu wewe ubumaze kubona ubushobozi bwiba bushika. Rero mu gihe Burundi bitari bwerekane ikintu niyo mpamvu bari bukiye gutinya n'umunsi uko bwerekana ishusho nziza muri film. Rero bugati rero yuko tugenda kugira kuhaje hamuvuye muri Burundi Film Academy arebe ntagende kuba concurrence ntagende kuvuga ngagiye guta kocha naho bo bihera n'abagerageje byarazi kandi yarakunda kuvuga ari jamba akunda kuvuga nkunda cyane ivyo ndiko ndavuga nivyo byumve nivyo ari byo. Rero kugira ko Facebook azi ni byiza. Rero nanone babwira ati rero mukomeze umwete cyane abadafise ubushobozi bwo gukora amafilimi yabo mwegere n'umwana mwiza cyangwa n'umuvyeyi mwiza arashobora kubafasha. Rero kwari nko kubashimiye nawe ciye muri Burundi Film Academy
bya filime ndabikurikirana ariko cyane cyane mu byo kwandika amakuru kuri site web niyo mpamvu rero nanjye ntoronka ibyo mbaza cyane muri filime cyangwa no mukoza kwa nko gushima no kugira no kubabwira namwe ampaje ngiye kwaje ni cyane ibyo ni heza gukora cyo muri Film Academy bise ishusho nziza mu Burundi kuko uba hariho ahandi hantu bakina bavuga ati Imana iraheza byitangitanye ndetse hashidi ndazi nayo nivuze abanaserukiye kinyamakuru Good News ikora kuri site web twakora kinokeza mushiki wacu Grace Izere Marie Grace Izere yo twa no gushyigikira kuri Film Academy mu karere ya Tereza neza cyane gukeza murakoze Manitwa niyo Senga Levis nanje ndumwe mu baciye muri Burundi Film Academy muri promotion ya gatatu ndi nyuma yanyu gatoya ego haba naje serukiye ikinyamakuru gikorera kuri Facebook no kuri YouTube cyitwa Art Burundi ego ni mwe ntumbero rero naje kuba felicita kugira ngo mugire umwete kumbura ubu hageze ko mukora hageze ko mubana hafi cyane kugira ngo ibintu bishikare bigenda neza nta mico nkunda kuvuga cyane ku muntu wese amaze guca muri Burundi Film Academy akwiye kwiranja ku buryo bwose ashobora kuba afise page ya Facebook yiwiwe kumbure birafasha cyane ego imbere yuko bagupromotinga nabo banze ukipromotinga kugira ngo ibintu bishobore kuba bigenda neza kuko ibinyamakuru bihari ni byinshi nico no bavuga kuko bitandukanye na kera ibinyamakuru byari bigoye kugira ngo umuntu agire promotion kugira umuntu ashobore kuba yoronka n'ikiganiro byari bigoye cyane ariko ubu novuga ko byoroshe kubera ko ama televiziyo ndetse ama media yarabaye menshi cyane kugira ngo ashobore gufasha abanyempano babagiye batandukanye rero ubwa mbere icyo nokongera ko kandi noshimira umuyobozi wacu ni umuntu nkunda cyane namwigiye ikintu kinini cyane ni byinshi ariko ndashobora kuvuga kimwe ni ikintu cyo kudacika intege kirazira kugwa ufuma wiranje ukagenda buke buke murakoze amahoro urukundo n'ubumenyi mu gihugu cyacu jewe mvuye hasi ntari kuva hasi ariko bibaye ngombwa ikintu cya mbere gitumye mva hasi nuko nanezerewe rero birangora guhisha umunezero mu bintu byashitse ndaronderamo ubumenyi ibintu byo kuvuga amajambo menshi birimo aha burya ibintu byo kubimvuze canke kwandika narabyize ku ishure ariko sico gitumye mva hasi cyane nuko nkozwe ko nibiko birabera ngaha icya mbere coco campimbaye naba batoya banje nidondoye kubw'izina nini y'umubona Gilbert canke buntu photography mwebwe burya muri batoya banje uko ndi muri promotion ya mbere murumva yuko ndi mukuru wanyu ico ni cambere ni kubera mwebwe ica kabiri ni byabereye ngaha jewe coach turakunda gutera inkuru rimwe canke tukarangurana ibikorwa bimwe je burya nari mukumubaza nti none ni kubera iki utarigera ushimira abantu mufashanya nyene abantu bumva uko nka Yesime sinzi ko ari umuntu asanzwe kuntu akora ibintu anyarutsa donc ubona ko abifitiye ugushaka kwinshi n'umukozi mwiza n'uyu mushiki wacu nawe nyene ibyo maze kumubona ko ni byiza cyane nta muntu n'umwe muri mwebwe afise kwihangana azihebura acisunga imico ya coach nta numwe mugabo uzi ko wihebura n'ingoga aho buramuvuye inyuma nta kizovamwe kabisa arakunda umuntu afise patience kandi akora sinata patience ufise nta kintu mwakora urashaka gucumbaza uti none ko wumva data uri mukuru wacu ico maze kugera ko n'igiti ndamaze kubigera ko ariko ntibyoroshe kubonesha amaso yatwebwe abantu umuntu yashaka kubaka une maison en étage ntibitwara mu kubipanga ntibitwara umwanya munini nk'ushaka kubaka agakioske no ubiha umwanya munini ukabitegura neza kugira ngo bigiye ahabona bize bibe ibintu byiza muri make ibyari binkuwe hasi n'ibyo ndabateye intege mumenye ko muje mu bintu mutazohita muhembwa ngo sakazi muronse no yabivuze ati ico ni gikaratasi gisanzwe bamwe
nous avons autant de diplômes turazifise nyinshi kabisa ariko iyo umerite ikintu donc iyo werekana ico gipapuro yuko nyene kiri mérité nivyo vyiza kuko ntiwovuga nk'ubu ngo urafise impamyabushobozi canke ngo urupapuro rw'umutsindo mu kubaka utazi no kugira plan y'inzu muzibike neza ariko munakora ivyerekana yuko muzifise namba utumwe kanaka nturindire ngo barinde kuguhanga impembo ntawiga kubumba ngo ahere ku ntanga ngo nakakwanumye ko ngo nimpaka ngo amembe oya ntiharagera bizogutwara igihe ariko ukerebutse uzohembwa yazoza ari menshi tugira amahoro n'urukundo mu bantu tugira amahoro n'agateka kuri twese namwebwe bibondo mutewe iri teka kuri uyu munsi mukaba murose tudupapuro tugira amahoro y'Imana twese kuri uyu munsi uri hejuru jewe ndanezerewe cyane bivuye mu mutima urya n'umwana wiwanje yitwa Izere Marie Grace muramuzi ndamukunda cyane mu bana biwanje sinovuga ngo nta bandi fise ari mu bandi mugabo aranyugurukira cyane ndamukunda cyane kuri uyu munsi rero nanje numvise noza kumutera iteka nkamuhagarara iruhande nkamushigikira yarambwiye yuko ari kwishure ari kariga ngaha ndamufasha kuvyo shoboye turakundana cyane arabizi hanyuma namwe ndabashimiye ku nguvu mukoresha canke mwakoresheje kugira ngo bibe bimeze uku natwe dushikirwe abavyeyi tube turi ngaha ku ruhande rw'abavyeyi rero jewe ndashimye kandi ndakengurutse ibi inkuko muriko murabivuga ntitwifuza ko biherera ngaha twifuza ko batera imbere mu bumenyi bwabo no mu mpano bafise bagatera imbere cyane natwe turi nyuma yanyu abavyeyi nuko tugira amahoro Imana ibaheza bwite ubu nshinduka mu mutima biraryoshe iyo tubona musanze twebwe dutanga ubumenyi ku bantu bakuze ntiba ari ngombwa tubabwira ngo muzoze muzanye abavyeyi hari naho usanga ari abavyeyi babo nyene ariko rero iyo barinze badutera iteka no kuri turanezerwa ndanezerwa cyane ko ibintu byo kwigisha ni ibintu natanguye kuva kera nuko gusa ubundi muri sinema namye mpura namwe n'ivyo bintu byuko habaho abantu baza gushigikira iyo abantu baduteye iteka n'ukuri biratera n'intego urumva ko uri kurakora ikintu cyiteka n'abavyeyi bahaye agaciro bakacigorera bakagira umwanya bituma natwe tutijajara ngo duhave dusanga twagiriye mu kuba artiste cyane tuja dushira imbere n'indero kugira ngo ejo tube akarorero keza kugira ngo abavyeyi ntibaze batinye kuturungikira novuga ngo abana babo nkumbure bafise ubwoba bitewe n'imico nkumbure twe tuba tuko tuyerekana ibi rero natwe burya mwamutweretse iti turababona burya turabarabisha ijisho ibyo mwigira byose aha rero ni kuri twese abantu tuba turi imbere cyangwa tuyoboye abantu burya la discipline niyo ituma nkumbure bashobora kutwizera bakavuga bati reka tuhashike mwakoze rero n'ejo bundi muze mugaruke hama muduhe n'abandi bana mwavuze ko atari uwo wenyene mubarungike nabo turabe ko bafise izo ngabirano nuko rero kugira ngo rero dukrotire igice cyo ngaho kugira ngo cyo muri séance photo no kwidagadura n'ibindi biza gukurikira twagira duse nk'abakrotira duhereze amasegonda abiri mbere tuza kuvuga duhagurutse kugira ngo tutaza no gusubira gufata yandi majambo menshi bagire akajambo bavuze hanyuma dusha dukrotira dushe tuja hariya rero dufate amafoto bitewe nuko baza ko ariko barabifite gutunganiriza tugire Kristo benshi baratanga n'umse ndabwiye ngo tugire Kristo ko bazi amasekanse ni ntirirwa ndakina ndakina uno mwanya fashe akakanya kugira nshimire Imana datarugira byose yo yampuje n'umuryango munini ikamana grand frère wanje usiga ndamwita grand frère ari boss waje kandi nkunda cyane gose ama rya kabiri ni surprise ngiriye
wumvise ko no munsi yabwiye ati ntidukene ko tubonana cyangwa tuvugana wenda gusange muri sare ababonye bavirine ko nazindutse hakiri kare ndarindira nibaza none ni impamvu nyabaki ko tutari kumwe no munsi kumbe karaka karuya nkoreye nukuri je surprise nukuri zirandiza uniko nambaye amaruri aramari ari mu maso riyo rya mbere je wabonye stime ndiko ndarira hama ivyo yashimiye yavuze ko mfise umwete n'ukuri kw'Imana ndawufise ahubwo rero ikintu ngiriye ngiye kugwizera kabiri aho muri action duhurira ahantu muri tournage yo murabizi kuko abanyeshuri kenshi nidurira ngo kwishuri tumadurira kuri tele hariho twakoranye muri divorce murabizi ba bdishi muri soro bande hariho twahuriye muri ferouge barabizi rero nukujya nikorera rero yarabonye umwete wanje kandi burya bavuga tumukozi abegwa n'impembo iyi ni impembo amari rero ngiye kugwiza na kabiri nukuri kw'Imana ubu ni CRPG gusa ngiye gushira ko ababonye divorce barumvise avuga ati ngo petit frère wanje ni Grenade umurerezi ni Barionette bayibonye je rero ni RPG je nkuna nka RPG rero ngiye kurenza ko coach imbere y'abantu nukuri ndagushimiye kandi ngiye kugwiza na kabiri kuko mutumye munera intege cyane ngira na buntu yabivuze burya ushimiye equipe muko murakorana ubu wateye intege rero kuno mwanya sina maneno kweli munisame kweli kubera iteka wandeye sinogenda nashi merci beaucoup merci tugire Kristo naganze Kristo ku mazina nitwa Niyonkuru Francine ku batanzi mugabanyutse ko abashitsi bonyine batanzi hama nanje nta byinshi bizo kuvuga ni juste gushima ibi ntavyo nari niteze coach merci beaucoup mani nguhezagire imigisha twipfurije nawe ize igutangurireko hama reka mane felicite abantu baronse izino mpapuro felicitation cyane n'abantu twabanye plus de 3 mois twari turi kumwe bariga mise twari turi kumwe kandi mwanda batera intege kubera ko umwuga wa cinema twese murabizi ko naciye aho mwaciye izo uniform mwambaye nazambaye murabizi muri promotion ya gatatu nimwe mudukurikira muri promotion yacu ariko nacengira amahigwe n'amahigwe kuko hariho benshi baciye muri kino kibanza ariko batakibandanyijemo ariko je mana ngira amahigwe no musi kwa turi kumwe abo n'amahigwe kandi rero benshi baciye muri kino kibanza nicayemwo batigeze baronka akantu bashi nimwe nko muri amashi merci beaucoup iyi ni sembo rikomeye cyane kuri jewe ntavyo nari niteze vraiment kuko coach yanampemukiye ase kuza kuntora kwanza mu mbabare ko nacerewe navuye kuri je n'amaguru gushika nga nari kwishuri umva rero mu mbabarire kuba nacerewe hanyuma ndabwiye nti ikarere mwinjiyemwo ntabwo ari yo gufina benshi yego turavyiga ariko hari akantu coach akunda kuvuga ushobora kuba ufise impano ariko impano yonyene ntikwiye kugira ngo ushobore gukora cyangwa se kwegzesa ubumenyi bwawe gikuru nuko umenye ko iyo certificate ufise hariho benshi tumaze kubona ama example menshi kone afise certificate ugiye hano badandaza ibijumbu ukabona bazitekera nk'ibijumbu ariko ndababwiza ukuri ntimuhere gusa muri mu vya film muri Burundi Film Academy ariko mwumvise n'ahandi hantu hari opportunity ho kugira ico mwize mukaronka certificate ni ibintu byiza cyane kuko hariho porte bishobora kukugurira kuko ufite certificate byonyine iyo certificate yo kwipresenta ahantu bafati wow afise ubumenyi reka tumwakire certificate si ikintu cyo kusamara ko turabahaye ikaze mu ga cinema nkuko nanje bampaye ikaze kandi byoroshe harimo amajambo menshi mwihangane hama turabahaye ikaze kandi mwihangane nakoze nukuri iyo hari umunezero nyene abantu barawugaragaza mwese ndazi haba ari hano ntibabuze ico bavuga twese twovuga ariko uwo mwanya ntitwoburonkaho kugira ngo dushobore kuba free muri ubwo buryo na cyane ikibanza turimo naco si muhiri wanje n'ahantu bisaba ko twitijije akanya gatonya
rero twagira dushimire abantu bose bafashe kano kanya bagaha agaciro uno mugigwa. Nizera neza yuko nejo muzogaruka kuko tunabizeza ko ejo Imana indufashije tuzogaruka ibintu ari byiza kuruta uno munsi. Mbere cyane ikintu nshira imbere ni mu gihe tuzoba tuze tunababwira n'indi migambi, apana vuga tuzovuga ngo amasertifika ngo promotion za kane, n'indi migambi iboneka igaragara iriko iragirira akamaro twebwe n'igihugu muri rusange. Abo nkunda kuba turi kumwe nababwira nti ibintu tuko turakora na Vision ya Burundi Film Academy ntabwo ari gwanyu gusa, ahubwo mwebwe muri kiroberi kiriko kirahiga iyo mpinduka. Ndayikoresheje mwiyo sense muri ama pionnier bariko barahiga izo mpinduka ziri positive, ariko ku rwego rw'ama generation azodukurikira tutagihari, kuko still ngiye kimwe tuzopfa n'abana twavyaye bapfe, nabo bavyaye bapfe, nabo bazoba barabyaye nabo bapfe. Ico gihe we ntibazoba bakikwibuka, ariko igihe uzoba warasize ikintu kizotuma izo generation uko zizobaho ziprofita ikintu nubwo zitazoba zikuzi, ariko zigaprofita ikintu wewe nawe wagizemwo uruhara, menye neza kazoba ari umuhezagiro kubizera. Nuko rero courage à tous, courage kuri twese n'abari bari hano batwumvirije batari babiteguye. Twabashimiye, mukomeze mudushigikira, dukorera mu gihugu, abazodukenera muze mutuganirize. Turifuza gukorana n'abantu benshi batandukanye kuko twese hamwe nyakubahwa yavuze ko bishoboka. Imana rero ibaho umugisha, sindabasezeye ahubwo tugice tuza mu kibanza ciza hano dutangure ibirori nyezina. Ta foto nta cyaba.